Hello guys, nong ane channel lo lamsako tai ansa okra sakra no khomong yaparo nong no tini hainu hai kosoi kaimani video phunongnai ok video no soya karoi paithak jora naidi tini ni video angka vlog video hai songsinai nok jotono soya karai naidi o kosoi angka YB7 China ni product hybrid jatiyo high production ronai obosini hukni kosoya boijotono no lubia hino kindo obor lubia ya bazar ni unnoto jar kusuli pai kai manisi narok jotono no khawa obong khani durga puja ni target tabuk hatio kosoi ni red 150 থেকে 160 টাকা hai tongo obo plat ongoi thangmani yagulo angkaika atalo obol atal botok line he kaimani bosok na tuina tiyongkha bosok na paikha sengao katai katai ongjak sengao hai kero yang kusungoi thanai obo kaisa ni phaidangkha watoni molo YB7 kosoi kaimani no ayang net sungoi rojak gang yang atalo kosoi kaika kainai senga kairkha o senga tai kusungoi nai ayang saga netom thainai abon jarani lebar baseka net bike neto thangai kusungoi thainai o atalo 35 kan bibit tongo line kha joto bosok nakha songna paika kusung saga ang tini obno tangoi miski sar rupai ronai kosoyo tangnan hin paijak obong khani durga pujan target durga puja bo 100 টাকা kesi red dog mare manno manliya sai manliya obo bebak no kosoi kaimani kosoyo tini kosoyo tangnai tai kosoyo sar boroi ronai norok jodi tok tak chanan hinke nogo saruya no soku saruya kaidi miski baike jaibo sar baike kaidi tamni hinba sarni mani sakhe rok sukongoi mano ang obo sarumani reason ongkha karon ang bazarot tikhainai puisa kamai khaina nangnai aboni jaresi ang sar bithi marunai angke kabang thaiyang nai obo atar botok kaika yangke net rojia obo sengar yako thawok lebai tongha obo senga tini ri ronai ayang narang nogoi mangha obo raiki botok net o net saga kusungoi thainai khapangni takhau bohuk tongno kaisa kok sajao nongni bororo gano YouTube channel khai hunnai boyos umorong thangka bura kala ayong hino video khayo sokpaiya narok ba hai hin ani khilo samung tangai ja experience ongkha abona narang no share khaika tai narang no onoka bahai ongkha o kosoyani abo narang juri sajake like share comment khaidi channel ko talanga subscribe khaidi engke narok ani channel moi kuthung khaimani bahai ke bithi sarnai bahai ke sarunai বিভিন্ন ধরনের মানে হুকবার রিলেটেড ভিডিও রক নাই মাননাই আপনি বাংলাই নরগানো সাপোর্ট খাইদি আনি উমর গোबां मासंजाक तफानो सकपाया YouTube खायो हायनो तंगमान साइ निनाय आं YouTube चैनल खुलकजा नरक जतनो नायदि आनि YouTube चैनल ना au khapangni lukosongno kha kasangni nangmaya pharinai nangno haino hai hambai janago jotono khulumka